күзе күні бүнгікінді чонулі күні чілі пастағызына таңықтылды. Ол Алтай Аймандағы сұртық халық ренді болды. Итсі пілік же чон хажында ол кибірні тастабан кергі чарир. Учонайларның дәсті зік тоқыстарында аңсыныңар басықча. Пыстың ол аңдық күзілер, е? Олар пыстың шынның еңлі лух ходив киберлер я памятниктер кеп плеще андах вот кюзёны лухурты яктас у умай худейдин образы плеще я парлар пасха көп күзілер пустың прай аймақтарды көп паралар Асқыс аймағынды, көп Усябаканский аймағынды, Шыра аймағынды, Алтай аймағынды үкілік күзі бар. Ол Кимсух Тегесариндыңды оншыты нұғыты. А прай ол үшу сартины ғандыр күзілер паралар. Ол эпоха ранней бронзы 4000 жыл. Онында пүдірдінлер. Ол туста олар хайдықты елікшілерді пүдіргенлер. Анды ол тайықткенлер. Ол тұстарды пастыра вот пустың тұсқа шүттірі тайықткенлер. Прай шоннар кемінді пұшырды шүрттан, прай культуралар. Біз білше біз ол кезелеріні қайды кезе болған, е, ол әлік шыр. Біз білше біз пұстың шырды прай шырның әлірі. Шуртап шалы. И вот элік шыр, ол шыр хайды бұл шырның элігі шуртап шалы. Анда шурт олардың болша. Анаңар ол шырынды шон, ну, прай алардың, шағын алардың шоны, анды тайық шылыр. Чесағымғы тұстырды мұндығы лүкін әпістің чон тұтпен жа. Анаң арқсарты қалық рендағы ине тасар чылысқан чонның өнінді Валентина Татырова ұстап тұрған. Ол басқы істезік жілерінің қады әпістің чонның лүкін ерін бір жерге чиып чұртысға айландыршы. Бастып, қайдақ күзі ротсын, қайдан келгесін шоқтықшы. Кемпер келді, қайдық Рақшырдан келді біз, аның-аның соның біз, танысыр біз, кемсер біз келдік. Николай Николаевичты сұрынжа біз, бізге шоқтап берілгі, кемсер біз келді біз. Аның соның не? Сұрғылар болды, одыр-төдір түпті деп, қайды шоқтап сәлі. Ағжылар, қазы келген кізілер, қазы әлер. Аның соның біз, маңтырабен бұрайны мәні басты біз. Чон бұғызық жырның езін үзіп базырып, ине тасар чағын басқан. Ал жылары бұрай біздің ашан жоны келген, сарты қалдың келген, бұрайлары ине ұ базары баралыр, езін үзіп алдыпс, ам ешкін алтып. Ағбының бұрай кізілер келді, ұлығылып сені ине ұ ба, ам сенің Ибіңіздері біз кірілгі сақынша біз. Бізді жақсы сақыстан келгі біз бірайызды. Хомай неме сағын мен же біз. Бірай шері біз. Үңінзін аршан алыпс бұл жағын қытағылары біз. Жылдың жылға бүдік тұрызынар. Балалары біз қасық жүрізін үшін батқылары біз. Балалары біз. Сұрынчы біз бірай немені. Пүн шеріні күні шерді өте үшін. Өте мал тоқ болар, мал бар болзы, жоныс тоқ болар. Че езін бар алыр.
Аны ученый алжыгдар келген жоқты берер бірай. А мен көрігі немені жоқты берігі сақшым. Сұрынғам көйіс берзінерді. А күчі ербалы тұршы. Апасы ол ербалы көрінмен аны ұлығы ергізі бірде жақсылықтар. А ебірі чоғынып спістің, ебір шелер мәс... Анын сунун упала алгапштанда, ол кез иргизе уртак барсканда, аны көрсагам штанда кичиг бала. А ине бабылзы сахшым иргизе немеге бирчи, жүрүпчи бу жерге. Иргизе чуштун эзи, иргизе чиринин хайрлуу үчүн чалысын кизе. Бирай күч бирчи. А мына алында биздин татыр жон Иргизедер, иргизе шутан езе болжан. Олни мепстан шунан тасталче, кумстан иргиз неме салбас хасерин фселер бре ипчелер, магат югурентилег, магат токсту бол фселер. А ол турунан шутан куяган куя парси. Ана рахай прай неме хайта да болзе шутан езин ол оли гирет ирбалдарда хспалы. Амайын маған қыспалы қызы балы зәті жыңынып, біздің мұның алында қалдыр. Амғы түшті қадиді, наоборот, ербалы қызының балы зәті құлпашы. Анары, мен мүнжі рот шылысқынды, мүнжі возможность барды, аны жоқ деген сақшым, что қажында еркізіні олығынылар. Анам ученый Николай Николаевич Кузнецов, ины тастыңар чоқты перген. Путас, тюртмун чарым чылмынын алнынды окунев культурызы тузунды тургузылтыркен. Мындыг күзелерні күстүг чирлерді тургузчан полтырлар. Анаңар бу чирді күз алынып аларға чарир. Мынын алнынды хамнар мындыг орнарда тайгылар етіп күз алынжанлар. Тайгылар тызын бір оңдайнан иртірілжанлар. Мында идек болган. Келген чон күзе тұршытқан жерне олығылып, ені тасқа чыбік хұрпалға пазыран. Николай Николаевич бұл жерді бұстың пренімін артысыларға чарертен. Анды да, хайда да болзыңар, бұл тасының балғыл сыпыр болыр, күз алыныр зәртіп чартыған. Еде кізлер арызынды, ақчыдың арпазы, арағыдың арталызығылар барпысқан. Чарер бімындық әлік жерді, ақчы саларға пазы арағының нанерға. Білігчілер чоғының чарабас болтыр. Вообще бахатас религии. Ахши салбас хатуса. Салава дедем. Не, не, не. По религии нашей. Мен первый раз антаханыма. Арыгыда инеу арыгыда. Ахшада и арыгыда. Арыгы төрісі, арыгы үлсі. Ахади. Вы своими сейчас оставляете. Хам надо, тыгы неме, хам шолдасық болбин жала жүші. Какое-то время, вот сегодня будет. Я азырып сені. Бұрай аршан сартықтың, бұрай алжылыр ағыбынан бұрай жердан келді біз. Ам сені азырып, ұлығылып, сұрылып. Қақас шоның қайрылып. Қайрылып, біздің бұрай шоның. Амыр қас қылы жүрке біз бірте, қомы неме бұл бұзыны. Анның бұл бұл біз. Алып біз. Шептек бұл біз. Я, алып біз. Мақтап Аның отыне ұлығылыс жеттер бұтыны пастыры мандағы әлеріне азырып, ақсағыстарының оларзар, айлынғанар. Отыныны біразына азырырға чарадылған, соның қазыңа чалымылар балғалған. Мақтан шам, түрен шереме сарны сарны берапсың.
Анам инетас хринде чилбега тургузылган. Бастын шоннің хажан-хажан оқ. Олық кейбір болған. Шилбега тургузырға. Немедір ол? Ол шерның ортады саршы. Кызы келізі. Прехайдар. Бастап саршын тургузся. Анаңны. Шуртын. Бүйін біз бер келгенде сұрынжабыз. Инайтас, сенің шарир ба сені хринді саршын тұрғызырға. Ашылбегі тұрғызышар. Бұрай, төрткіл, сенің көзің тарап, мандағы шонға тоза болзын. Ше сұрынжабыз сенің шаратсың. Шүребіз білер. Сарат чарача ба? Кызык шүрейді хани шақсы ба? Шақсы. Шаратты. Анығар пызық ақсағалар амды. Саршын тұрғызып, шелбег айдырлер. Андар пыз позыбыстың ақсағыстары бұсты. Күді бақай, қажында пызғы шылығызсын пазы астат пызын. Пазы ақсағыстық боларға қажында шалама қызып, сұрынырбыз. Мындағы құбашар қастарға, мындағы шүрттан дұроттарға, прайпыстың, татаршонымызға, қашанда, инайтас, позыңны, позыңның көзін, ұстыр, ше. Ше ақсағалар, ертіңер. Ше аның алынында, шерінің асылығы керек. Алғызшы азырып болғанны оймақты. Шыр инепін бозының алғызын шетірір. Шерені сұрынчым. Жуыныпс қаталан шаске берізін мүнші тоқсығын. Шейдің шерістің үш күн тамықтың шейін. Қаталан шаске берізін сұрынчымс. Мұнды идеокул ұғылысынан шеренің азырып саршын тұрғызылған. Тағыз оғылардың, тасқалардың, ширинінің, үркі чаяныр, отинінің, шарх күннің, шарх айдың, бұрай сұрыншабыз. Күнгі күнді мұнды ұлық тоқсы ішебіз, мұнды жұртып жұртқан біздің бұрай хақас жоңының роттары, ұнық, пих, қазық жұртызыныр. Бұрынғылыр салған оңдайлар, кейбірлер бірде тастал бұзын. Балы барқыларысты бірай үгірет бұдырығы ол кейбірлерге. Анды да постелін бірайзы білзін. Ешті жылғызы екіл үстік түшелер, а постелі пішінгізі бұлзын үшіл үстік. Сегіннің шептерін тарттыңар. Алтындағы мұның алдыңар. Мұның қалаға, я? Ағыл бері. Чилбегі тұрғыз жатқан тұзынды Валентина Кирилловна санар бастыры чүшті соңдайын чон кебірінің балға ұстырған. Бір, өкі, бірік. Андады неме болар? Бірік. Бірік. Мәне, бір, өкі, бірік, үс болар. Анан төрт болар төрет. Анда да пыс болар біз. Анда да пыс алты барамыз. Алты. Тағылар да алты. Анда да пыс шетер біз. Орақ шерге. Шетті. Анда да пыс шетер біз. Бұрай шер үсті сегіз шоқтап шөз үсті сегізді. Бұстың адық сөзді шоқтаға шары біз. Азынжа біз. Ата төріпстің шолында өзік барар. Анда да тоғыз болар. Тоғына керек. Тоғына керек. Я, тоғына ақшырды. Тоғына керек. Я. Анда да оң болар. Жұртастың оңы. Ани бәдір ол шебірді. Шеп ерірді. Жұртастың шебін ерірді. Мәне көргер қади піске шеп ершелер. Мәне. Үзілмес шүрт болсын. Үзілмес
шуртас болсын. Үзілбіз тамыр үшін. Үрібіз шурт үшін. Ше амды, иткен жепіз тегірге пазыраңыр. Үзілбіз шуртас үшін. Үрібіз шурт үшін. Үрібіз шурт үшін. Тер! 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 Те прайзыңар! Прайзыңар! Тер! Тер! Валентина Кирилловна Татарова пис келген аршан алынза тыгы общественность хыгырып чоктусхабыз как раз пюн черины үлүкүн болчадыр. Анын ары как раз путас энетас неме аны шонга күйзүдүп энергетика занын улух и неме кем имненеге кем ах сагыстын пер келерлер анын ар неме пуна пюн ну чолуна аспирде аспирдели писагынчабыз ну анын көрүнө неме керек болду бу территорияны неме сидин тудубзабыз чтоб мал кирбен анын ар ходи Николай Николаевич Кузнецов пу шок тутхан пу как раз мундах место энергетически анагар пу минсаган чам пу пистинг сонга пу тузу было я ахсага старвасте андар палхиралнинде мундага ахсагаларане тигрден пастап Бастып, ақсағылар, қызырлар, аның біз, деп ши жоқ. Че, ақсағылар, ертіңер. Че? Құрмы қоқуды, кімдеті бар жүрді. Толсын, құшы ұсқы жынға кетек. Где можете, где можете? Да, можем. Қарын менің жолы, жоны, қаталан болсын. Аллар мага төгөнсүн да. Бир сен кашын болсун. Сырын сен бажы. Ах сагаларынан сонан прай чон ах сагысынан алгыстар чоктап тигир чиптерине ах көк кызыл чалымалар палган. Ул алгыстар илбик көк тигирге четсин. Сурунжан менин шүрсүн бушкларга. Кай жанда? Ажанда шабыл болсын, шамыр болсын, ашық қонық болсын. Ну, пушердің қажын оқ ескім, мен жымынды төрем өскін шерім бұ. Жым бабымның шүрті, ұй жағамның шүрті. Олы пушерні қайда қайрылы жыңны, біл жыңны. Немеле бу тастаны немелені тігі ине оба, и еще қайдық таста неме. Ада жаңна. А олыға, олық тұсты уже неме пазыр шыр жаңны. Пүнгі бұ тасты тапы асханы ады сөлезін берген үшін мен саған жам бұ олық сағыстық, олық үгренжілік шон тапы біске бірай көзедіп үгірет шытқаны оға шақсы. Сақын бірайын мен сұрынжам. Оба идиңер. Ше. Базырып, сурныңар. Мындан мындар. Балан бире. Бир жей талан чолуп кызсын. Ше. Тас. Сабалак роды. Поить, что за насакалок? Ахарактан, роды. Сакалок, который поить. Пазах ползанна, пай ползанна. Прайшанна, алюш мирзанна. Кем он арда салган хажанда? Апыс, нова салбинча бас, аны. Мындан мындар келген кызы бер. Хажанда. Салтургар. Тас олбыстың. Акабыс керге шариф. Біз тақтан сұқын жұн, аның арпыс ағылшабыз, тас оба салып, біздің ағаларға алғызымыз шыдыр шебіз. Ше,
Амда ул кишешек. Амда тособа постылча. Шекөрезер. Үр деместіңне. Мында. Олғыны лағылзы. Олық. Тасоба болар. Ол. Мындағы шүрдің. Кесі болар. Ше. Алғызып шетіршебіз. Ше. Тас оба салған саршын тұрқысқан сонда, ені тас мындағы чырның жезі полчатқанда, чон үджінің часқызы сарыны толтырп берген. Күзе күнінді алжылыр арызынды хамнар, білікжелер болғынар оқ, че олар мандағы алғысшының чоғы хостыра тұдынғанар. Қызлар имнап чем, стелерін түчем, пазын түчем. Пүн етілген нема, чоқтегі немедім ходи мен тайғыдан келгім, наверное, мені мандар ақыл келгенір, чтоб нема, біздің тайғы чуынына пуық кейбірді тұрдымғыз. Менде оқы нема сақстыр түче, біздің чирді нема, әнді оқы бұба бір-бір, аны ұлығыларғы тоже, андағы чуын күскерзін. Зоя Федоровнаның чоғының сынып, біздің чирбістегі көзелеріні ұлығылып, чирнің әлерінің анығы чұртызыбыз, керектерімізге чақсып барыр. Пыди сартхал хриндағы нәтісті ұлығылып, көзе күні алтын столның пазасарын көгілерінің тозылған. Біз тізің көздігіні ұзырыдып, Леонид Романович Кызласовтың адының, Чырсуғы Украинжың музейінің ұчоной хачызының көзелердің ер чоқ тізіңі аның андар першебіз. Көмежі қалқының андық, біз тіншілді көзелер, бағылар. Біз пілшебіз, археологты пілшебіз. Аны біздің шынықа көздірге шарер. Көздірге. Шын шұртып ша ол жерді. Көбік шиіттер, пілбенжілер, ноним ол, қайдық тас тұршанды. Ұлығылар, пілшелер, тарихи чилище вот прощенка он именно кюздерги шарир и анангар андар кун кун кюзюк кун полар полар и полща паста пол сарты хал хринды хайды анын ол ондых ходить инетас тоже или чир инетас иди дач да яч иди одолчал рамы ел полща чонга мининг пижим Москва да что то еще ходил так кирген он до таяхит кибус и его постангелер бус анда ара Москва да полсхандар. Ызық тағылар, ызық орынар біздің жерді көп. Оларына чон пілзін, ұлығылазын. Базы аңзын ұлығылары біз. Четірге четірзін түп, санып чау чон айқызы. Тайықтарды, қайдықты бір күн дейді шелер. Тигір тайықты, тақ тайықты, май, июнь, айларды я, ет шелер. Кезе күні ол шибірді ка апрельді боларге. И хажан позының, хайдықты керектерінің синпозын тайық жезік хажан саға керек. Шарир, я. Иледі күзелерні музейлер зера бар бысқанар. Оларның арызының олу құртайық тастылы орнынзар айландырғанар. Басқызын чон сұрынзы да, орындағы өлгі ақчызы чоқ, ол керікті бүкпенже. Камышта алдың,
просто музей за кельгенер шохтан просто среды музей да просто иной таст пар искыбы салулар шохтан музей за археолог та пар салканнар ну минул книгалар хырып кергим мына турша көзчим аларга Усы одним о Камыштинский чат тастым анды турган кызё. Ске хали дырги, вот пыл сакын чам анды нандыра анды андара парсалаха. Че Камыштинский чат тасол Усябаканский аймах. Камышта ал ола аскис аймах. Кем анды от музей пидыр. Вот андах шир сариным сурах бар. Андах то пди сирны искенты полпорше кюзелерны сирн андрага тимдезер снап анды урндага үлгүлер я. Аны хайралирга. Я. Мындағы талыстық сұрғыларды музейдегі күзелер орнына олардың хубырған тастырны тұрғызарға чарир осқыз. Белік жерді хубырып, тасты хубырып көпесін тұрғызылза, ол базуқ күс алыныр ба? Я, ол шырды күс. Шырды күс. Ол позының күзеуді күс көмежік, я. Вот хурту яқтас мұнды тұрған қажылы бұрай. Просто анда куспар, но камижка, а хажин нанда тухз, хажин о ширны табазан хайдол кузю тухан, а вот анын кузин, я табалар. Мұңар чылыр пазырғын тастырны алай оларның хобырылғынын, элік чырлерзір тұрғызырға баңызын чон бозы пексін. Че элік чырлер ол олың айлы кері хұрыларны мұқчылы сақытта палған орынар немес. Ол күстік чырлер. Аның арпу сартықалық ренда учоны Николай Кузнецов чоқты бұды бі. Ол кізілерге тұзылы күс перчеткен орынар болтыр. Аныңар аңызын піліп мұның алынынды ұлығыларып сүкезелеріне ұлығылы жан болбыстыр ба, ол күсінің тұзылын жаңынар. Піске оларының түлеріне нұғы чарабыс ол күстірінің үйдек тұзылынарға. Аның хостыры ол чақсы күстіріне таңмылып салған көзелеріне ұлығылып, көзе күнін үртір бәскі.